Bang hiam cih leh hun le amau thugen i ngaihsak lohna, active listening, hun i piak lohna, amau Mangpau hi leh time, amau tawh hun pia lo, tua khit cianga active listening i ci, amau thugen pen hoih tak ngaihsak lo, ngai pong in a, a yang amau gen nop bang hiam, amau bang ngaihsutna, bang thuakna nei cih hoih taka ngai lo, kingai man lo ci mai ni maw, tua kiom e maw. Tuni hih video sungah cidamna thu tawh kisai kei ta le maw, tu sung teng ka lungsim sungah hong om mahmah ei le ka phawk thak thu khat maw, tua tawmcik khat hong hawmsawn nuam ing ei. In bang thu hiam cih leh hih USA diakdiak a bang thupi mahmah maw, gam khangto i tun cianga a thupi mahmah diak ahi, hih innkuan sung buaina le i tate pattahna a kibuai mahmah e maw. In kei zong tampi tak US ka tun cianga tampi tak ka kipuah phat le Pasian thu tawh a kipan mate ka ngaih phat tampi, thu tampi ngai phapha in kipuah pha e maw. Bang hiam cih leh Kawlgam dan hi nawn lo, hih mun tangah pen bang thupi mahmah hiam cih leh hun thupi e. Tua le kikhangto luanna khempeuh pen i hun pen sum tawh kilei suakin i hun pen hong thupi lua mahmah e maw. Relationship cihna hi Mangpau a hi khat le khat kizopna maw. In hih nupa kikal, tate tawh kikal a pen a thupi mahmah nam nih hi, Mangkang tapattah lamte genna ka ngaihna le kingaihsutna hong suak va deh cia tua a thupina hong hawmsawn nuam va ding ei. In tate pattahna ah tate tawh, tate thumang lo, ka taten ka cih bangbang zong mang lo, nialnial ahi zong mate, i tate thumang lo, gilo kei cih pen taktak pen bang hiam cih leh hun le amau thugen i ngaihsak lohna, active listening, hun i piak lohna, amau Mangpau hi leh time, amau tawh hun pia lo, tua khit cianga active listening i ci, amau thugen pen hoih tak ngaihsak lo, ngai pong in a, a yang amau gen nop bang hiam, amau bang ngaihsutna, bang thuakna nei cih hoih taka ngai lo, kingai man lo ci mai ni maw, tua kiom e maw. Tua pen kei zong tua ka ngaih khak cia ka lungsim sukha mahmah e. I pasal i tate bek hi lo maw, mi tawh i kizopna, i nu le pa, i sanggam unau nangawn tawh zong i kizopna ci ni, Pasian tawh mate i nuntakna Pasian tawh i kizopna nangawn ah hun le Pasian kammalte ei a ding mah hi na, Pasian in direct a hong hopih loh cia, Lai Siangtho i sim loh cianga Pasian hong hopihna pen in hoih tak a ngai lo suak e maw. Tua ciang thu khawng ngen lo in a, ei ut bang thu a na khempeuh i gel cianga Pasian a ding hun a pia lo suak e maw. Tua hi cianga hin i ka gen nopna hi, i pasal mi khat peuhpeuh nangawn tawh zong hoih taka i kizopna pen hun hong pia lo khat pen e, i lawm it pen kici thei lo ahi na. In gentehna in, lawm it kinei tek ahi ve maw, i neu lai khawnga zong. Aia en i Kawl piancia en hopih den kei, ei hopih cianga hong dawng pan, ei hopih masak lo a hong ho lo khat khawng pen hong it hi kici thei nawn lo e, lungsim sungah aw, hong phawk nawn lo hi em maw kici mate thei tek ding hi ve maw. In ei hopih ciang hong dawng pan den te khawng pen hong it lo hi lel ma, hi lel e maw, hong it masa khol lo, hong muhdah lo hang it masa lo cih khat i lungsim sungah om pah. Tua dan mah banga hun khit ciang bang aia i lawm sung veve a i kiho cianga active listening cin hoih taka hong ngaihsak in a, aw nang na tua cih, na tua cih, aw nang tua cih feel mah ding na hi ve, aw nang tua cih thuak mah ding na hi ve cin hong thuakpih cin e, a cian hong piak pah lo hang tua cih, tua cih ve cih hi lo in a, aw na tua cih bel khasia peuhmah ni ce, aw tua dan na thuak bel baih kei in ce, mate tua dan a hoih taka active listening ci hoih taka hong ngaihsak, mate hong telpihte pen ki-it sese hi ve maw. In en mihing kei a kipan hi a beisa hi leh, bang hiam ci i lawmte khawng tawh hi leh kiho leng pen hun pia in a, ta cianga hoih taka ngaihsak e. A yang a ka phawk khat pen hi i tate tung le i pasalte tawh mate in hun pia in a amau hong gen pen i ngaihsak mah hiam mate, tua khat pen kei zong ka kisin mahmah hin ka laih cianga pen hi a tampi tak nupa kal hi ta leh, kei bang hi leh ka tanu kum 9 hi ta cia, ka tanu tawh kei kizopna kikal pen hong nuam mahmah e maw. In a beisa hi leh, gen ding hi leh hang kei zong pen Kawlgam khawng hi leh zong NGO a na kisem in a, bang hia, i tate a ding mah hi e, i mailam a ding hi e ci-in a, sum zong zong, sum zong zong ci mai ni, sum zong in a, i tate hun kipia kha lo e, no i tate paulapna maw, in Kizongzongin hun i ngah sunsunte zong pia leng a hi napi in, a tua hun i ngah cianga la ei a dang hih nuam zaw ta e maw. Tua pen tampi tak nupa kal hi ta leh i tate tawh kizopna pen kigamlasak na gige maw. Ina tua pen, aw, hih hun le hoih taka ngaihsak theihna, amau tawh hun i zat khop ngiatna pen a thupitna pen i ken zong ka zat, ka tel lian e maw hi. Ka omnu bang hileh, en i tate hi leleh cianga cin, ka tanu bang hileh, en khatvei cianga a pau khong a ciang ngaihsak loin, aw hi maw ci ziau e maw. En yang tun ka kisin mahmah pen hileh, aw na sanga bang ci, aw tua ci maw, tua ci maw cin, tua amau hong gen pen hoih tak ka ngaihsak. Tua ciang amau tawh hun pian i ta khong lam ciau khawm ahi zong amau ut khat, ni khat a maw, minute 20 bekbek cia, minute 20 bekbek. Amau deih bangbang, amau tawh hun i piakna in pen i ki-itna le amau zong ei hong itna khangsak maw, i ki-itna khangsak mahmah. A tua nam nih bekbek hoih taka hun piakna maw, ni khat minute 20 bekbek hun piakna le hoih taka thugente hong ngaihsakna bekbek in pen i itna hong khangsak, innkuan sung nuamsak na hi gige maw. In tua pen kong gen pakna pen kei zong tua a beisa ka gen dan mah banga hih page bang ka bawl cil a pen kei pen na khat ka sep ding khat ca pen hih tuni sem ning ei ka cia tu kal sung hih pah leng vut laih cianga pen khatvei cianga ei innkuan tawh hi na a kawmkal khat a sang kah lai, inn na sep ding om lai. Tua pen ka page pen aw, Pasian nasepna ka ngaihsut hi cin. Tua pen va ngaihsun kha lo leng mi ung hong dot khempeuh a Messenger pan dawng den dawng den kei e. Ngaihsun leng bel mi muhna bel thupi si e, mate i ung kidong khempeuh dawng ina thupi mahmah i ve. Aia taktak a kei innkuan a dinga ken ka innkuan hun pe lo e. Ka piak masak ding pen ka innkuan e. A pat masa ding pen ken a nihna koih kha e maw. Tua pana innkuan sung pen i tate tawh i theih loh kala i tate in zong i thu khong mang lo in nial pah maw. In tua cia nupa kikal zonga i ki-itna pen a kiam veva cih hi sam loh hang kitelkhialhna khong ong om pah lele maw. In tua cianga hi tha kong piak nop le kiphawk takte kong deihsak ina i nasepna limlim a zong na khat limlim pen en mi i mi va thupi masa hak zaw ei gentehna bang hileh hi khat hong gen lai leng Siamah Mary Tree maw, Siamah Susanna May nih a unu thugenna pen ngai khana ka lungsim sukha mahmah pen Pasian nasemte a dinga a gen hi na, yang Pasian nasem lo ei mi mawkmawkte hi ta le Pasian nasem mi khempeuh a dinga zep theih huai lua ei mah bang hiam cih leh en pen Pasian nambat khat a i koih ding hi mah, Pasian i koih pen thu ngen in Lai Siangtho sim ding. Tua pen hun tam a bei lua hi sam lua ei mah taktak. Ina tua khit cianga en tua khit cianga a Pasian nasep khit cia hi i Pasian tawh kizopna thupi masa, tua khit cia nihna hi kei bang hi le ka page a cidamna thu kigen ding le mi ong dot tang dawng ding khong thupi masak ngaihsun lua ei maw. Ina taktak a nihna Pasian a deih pen innkuan hi ei. In en mi ci masa lua ei tua innkuan tun ama gentehna bang hi le siate bang hi le a ministry cin Pasian nasepna pen mission sepna thupi sa lo liangin a tate en lo lianga mate tateng nusia lianga zi le tateng nusia lianga hua khual zinzin in thu gengen a pai cih dan khawng ahi zong nupite bang hi le inn thungetna khawng vak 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 in antang thungen a paipai in tate nangawn makaih lo i om cia taktak pen tua i nasep pen a Pasian a ding i cih pongmawk hang kihoih takin kisansit in kingaihsun taktak le hang ei a ding ei lungkim nading peuh na hi kha thei e. Tua i cianga a taktak Pasian i deihna pen amah a pat masa i koih khia cia innkuan i zi pasal i tate tua thupi masa nihna maw Pasian khit cia. Tua hi gige ei tua pen en kei bang hi le ka nasep khong thupi sak masa ka page khong thupi sak masa in tua pen Pasian ka nasepna hi cia taktak hi lo innkuan sung ai ve i mission field pen maw Pasian thu i gen masak nading Pasian thu i kitelsak nading tunin pen tua Siamah Mary thu i gen dan mah bang a pualam a teng mi teng va vei masa ina innkuan i vei loh cianga i tate ka nu Pasian bang ei a ka nun Pasian thu tawh buaibuai cin kei ung it lo ung khual lo cin i tate pawlkhat pastor-te tate piat pha deuh zu khawng ne a a piat pha deuh i cihte pen amau a Pasian nasepna cin a innkuan a awlmawh vet loh cianga tua dana a sia na hi hi ei maw ci a phawk thak ei maw in, Siamah Mary thugenna in ah zong ong phawk thaksak tua ciang tua tate patah Namlal tawh kisai Mangkangte maw, pastor khat i thugenna in zong tampi tang kiphawk thaksak ahih mana, aw hi mah ei, ei Zomi sungah zong mate, ei mite i buaina pen nupate zong a buai tam mahmah maw. In a sumvai bek hi lo, a sumvai khong zong gen hi na zong tampi tak om lai, tua pen ka gen nopna sumvai zong hi na hi lo. Nupa kikal, ta ciang tate tawh i kikal ah i taten thu mang ding, i zi pasal tawh ki-it ding, kipumkhat ding i deih le pen hun kipia ding hi hang maw. Ina hun kipia cih cianga pen sun thapai na sem in tua na nasep hun zong a kideih hi lo ai ve, ko bang hi le ko khual in zong zingsang thapai na sem ai, nitak hong tun cianga kuamah tawh kiho nawn lo ding hi pah maw, amah hun pia ding. Nitak nai 6, nai 6 pan a lup ma nai 8, nai 9 dong hi la lai ve. Ni khat a nai 2, nai 3 sung pek a kimu hi pah. Tua sunga hun i kipia hiam, a thu dang tawh i buai hiam mate. Tua ciah i tate zong sangkah leu, zingsanga sangkah nitak a hong tung uh maw. Tua ni khat nai 3 nai 4 bek a kimu hun sungah hun i pia hiam. Tua ciah a thugen i kingaihsak hiam. Gentehna a nasepna pan ua lungzingna uh zong om ding ai ve, a lungkhamna uh zong. Tuate kingaihsak ding e, tua ciang ei zong i nupite zong ina i tate patahna i zong, i tate thu tawh ahi lo zong inn sung vai i lungkhamna, mi lungzingna om. Tua dan ciah i pasalte gen ciah i pasalten ong ngaihsak ding e maw, pasalten zong ong ngaihsak ding uh thupi e. Tua hun kipia ding, hoih taka kingaihsak ding ahih nak le pen kizopna khat limlim pen kisia ci om ngei lo ding ina, ki-it tektek ding, innkuan buai, tate pattahak ci ong om lo ding hi cih khat ka lungsim sungah ong om lo mahmah ih cianga, bang ai a zan kima maw, video kizaih pak hi zen ing ei. In tua kong genna panin a tampi takin phattuamna ngah dingin um ing. In ka taten thu mang kei, ka gen khempeuh ong lehlak. Thu kigen thei vet lo na cih leh na hun na piak na kingaihsun in. Hoih takin thu na ngaihsak hiam, thupi na ngaihsak mah hiam, mate, a thugen khempeuh na thupi sansak mah hiam. Na lawm it pen khat in thu ong gen leh hoih ta na ngaihsak mana, it na hi bek maw, tua dan mah bang i taten zong, i tate zong a kum uh a tawm lai hang mihing khat mah hi, ei dan mah hi maw, ei dan mah thu hun a pia lo khat, thu a ngaihsak lo nu le pa peuhmah pen ong it nading uh le thu a man nading om vet lo hi cih khat maw. In tua khat ciang ka mangngilh khat a bang hiam cih leh, hoih ta ngai in, pawlkhat pen in hun hong pia mah napi in amau gen nop bekbek gen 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 cih mi om thei maw, i lawmte lak khawng zong, kei zong khat veivei tua ci thei e. In a taktak pen gen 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 gen, ei gen gen ding bek hi lo na hi a, i tate gen ahi zong i lawmte hong gen hun i ngak, amau gen zong i ngaihsakna pen hi zaw hi ve taktak. I paupauna sanga amau hong gen pen hoih taka i ngaihsakna hi na, i kizopna, i ki-itna khangsakna hi gige hi. Tua ahih manin ah hun i piakna le hoih taka i ngaihsakna maw, tua i pasalte tunga, zite pasalte tunga le i tate kikalah innkuan nuam hih theih nadingin ah tua kipanin ah i hanciam ah i zat ding cih khat maw. Kei zat ngiat le kilamdang, ka tanu zong kilamdang lua ih cianga maw, hanhan kul lo, hong kilamdang lua uh maw, tua ih cianga tua khat hong deihsak ka hih manin ah hong hamsawn hi mi ngei. I vekpi in ah Topa thupha.